Bethani msontsundu, sidweshanani sidwengube. Masingcamlisweni thina kulo msophi wobomi okanye imbali ngobomi bukamakhulu umama uRegina Nonene kaSbill. Nanga wona amagqabantshintshi ngobomi bukamama uRegina Nonene kaSbill. Ukuphuma kwelanga. URegina Nonene kaSbill wazalwa ngomhla wesihlanu kwinyanga yoMqungu, uDisemba, ngowe-1945, 1945, ezalwa yintombi yasesithathweni kwaMaphu nomfo waseManywabeni kaCaspian abangasekhoyo, ezalelwa ke kumhlaba waseNkokobe eQhorha eAliston. Ngenxa yeemeko ke zaloo maxesha, yena akazange waya esikolweni. Uye waxelengela inyama esebenza emakhitshini kumhlaba waseQhorha, apho yena asebenze ixeshana elide. Uye ke wazimanya ngeqhina lomtshato nomfo waseMamfeneni uCharles Sophia Fila ongasekhoyo, baze baliswa ngabantwana abasibhozo, ababini bona sele balandulela eli iphakade. Baye ke bazakhela ubomi kumhlaba wasePeterson eSunflower, apho aqale khona ukuphathwa yimpilo. Uye wahlaselwa yimpilo ngomnyaka ka-2013. Ugule ixesha elide engena ephuma koogqirha nakoonesi. Wayephosa itawula. Kuthe ngomhla ke we-13 kuNovemba kumnyaka wama-2025, 2025, walishiya eli elandulela, eshiya ke ngasemva abantwana bakhe abathandathu kunye nabazukulwana bakhe abangama-28, kananjalo ke nesizukulwana sakhe. Ndikhululeni Manywabe nani Mamfene, umzimba wam udiniwe, linditshonele ilanga. Lala ngoxolo Mamnywabe, Gatyeni, Mamali, Ndondela, Nkomozibomvu, thina sohlala sikukhumbula ngolo ncumo lwakho luhle.